mwyn i brifysgolion medru cystadu pro rata gyda Lloegr, dyle cyllid CYA fod tua 100 miliwn. Mae prifysgolion felly yn dioddau o ddiffyg o 19 miliwn o bunnau mewn cyllid ar gyfer seilwaith hanfodol. Dwi ddim yn swm anferth, ond heb weithredu yn hyn o beth gan Lywodraeth Cymru, byddwn yn parhau i weld Cymru ar ei hôl hi o gymharu a gweddill y Deyrnas Gyfunol. Rhywbeth sy'n ffrwyno ein potensial fel cenedl ac a fydd yn andwyol i'n prifysgolion. Mae hyn yn fater o bwys ac yn fater o frys, achos mae cronfeydd strwythurol yr Undeb Ewropeaidd wedi wrth gwrs chwarae rhan holl bwysig yng nghypasiti ymchwil Cymru, a mae mynediad Cymru at y cyllid yna yr hyn oedd wedi lliniaru effaith tanfuddsoddi o ffynonellau domestig yn y gorffennol ar fin dod i ben. A mae effaith i'w deimlo'n barod. 1,000 o ymchwilwyr yn wynebu diswyddiadau. Nifer ohonynt yn barod yn colli gwaith. Nifer ohonynt yn barod wedi cael ei gorfodi i adael Cymru a'i harbenigedd yn gadael gyda nhw. I ni glywed gan y Llywodraeth, dim ond yr wythnos diwetha pa mor hanfodol yw arloesi i Gymru. Roedd rhywfaint o obaith yn sgil cyhoeddi fframwaith Windsor y byddai trafodaethau yn dechrau yn sgil aelodaeth y Deyrnas Gyfunol o gynllun Horizon, ond mae adroddiadau yn y wasg jyst ar y penwythnos wedi awgrymu bod Rishi Sunak a'i Lywodraeth yn San Steffan yn amheus o werth y raglen ar gost o fod yn rhan ohoni, sy'n gwneud gweithredu ar y diffyg buddsoddiad gan Lywodraeth Cymru wedyn, hyd yn oed yn fwy argyfyngus.